Wali kan taqendurt-nni tersa tihin. Ah, iban mačči ines. Terḍel-itt-id ɣer tmeddakelt-is di la cité. Wali kan tihin acu tersa. Wellah ma tettṣebḥi ma tettneḥcam. Ad ters ɣef yiman-is la robe kabyle xaṭi, tewwet-d serré. Muqel, muqel akken tceṭṭeḥ. Ad s-tiniḍ d arubu. Ulac akk acu yettbujin deg-s. Lukan teqqim mačči xir. Wali kan tamexluqt-ina. Ur telhi ara akk. Yerna lukan ad twaliḍ win i tt-yuɣen. Yif Muhend. Tihin ssneɣ-tt. Teḥṣiḍ lukan ad twaliḍ bac yeffeɣ-d ucettu-is nekkihin. Sûrement tɛedda-d ɣef 10 tkwaffirin u ya Rebbi. Muqel, muqel, teffeɣ-d taslit. Rǧu kan ad nwali. Uyu, acḥal rqiqet. On dirait ur tettett ara lmakla. Acu ad iṣedren deg-s, ya Rebbi? Wali kan la robe-ines. Wellah, ad s-tiniḍ akken i 1800. Yeɛni ur d-tufi ara akk acu ara d-tesken. I tura melmi ad d-tawi ma pièce montée? Wellah ar lluẓeɣ.